Алӑра дневник, унта вара Чӑваш Енри паллӑ вырӑнсен списокӗ. Ӑҫта ҫитсе курассине ачасем хӑйсем суйланӑ. Ҫакӑ пӗтӗмпех «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» проектпа килӗшӳллӗн пулнӑ. Ӑна пуҫарса яраканӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Вӑл чи нумай вырӑна ҫитсе курнӑ ачасемпе тӗл пулчӗ те. Тепӗр ҫул ку проект пулать-ши? Ҫакӑ ачасене чи кӑсӑклантаракан ыйту пулчӗ. Пӗрисем пӗччен хутшӑннӑ пулсан, теприсем ҫемйипех ҫул ҫӳреве тухнӑ. Сӑмахран, Шупашкарти 27-мӗш шкулта тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем Александрапа Евгения Петровасем хӗрачасем проектпа 36 объекта ҫитсе курнӑ. Вӗсен йышӗнче республикӑри ҫырла ӳстерекен хуҫалӑх та. Шӑпах унта пулнӑ хыҫҫӑн Евгения тутлӑ ҫырларан кукӑльсем тума, ӳссен пылак ҫимӗҫсем пӗҫерекен пулма шут тытнӑ. Александршӑн вара страуссем ӗрчетекен хуҫалӑх асра юлнӑ. Халӗ паллӑ пулӑмсем асӑнмалӑх ятарлӑ дневникра упранаҫҫӗ. Музейсем, заводсем, предприятисем ачасемшӗн кӑсӑклӑ пулнӑ. Чи нумай вырӑнпа паллашакан вара тӗп хулари 44-мӗш лицейра ӑс пухакан Елизавета Шумикова. Вӑл проектпа туллин усӑ курнӑ. 59 объекта ҫитсе ӗлкӗрнӗ. Ачасен малашне Раҫҫей тӑрӑхӗсене те ҫитсе курас кӑмӑл пур. Май пулать-ши, программа тепӗр ҫул та ӗҫлет-ши? Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫурҫӗревре пулнисем телейлисем. Мӗншӗн тесен тепӗр ҫул ҫак программа ӗҫлемест. Ҫапах та туризма аталантарма урӑх меслет тупма пулать. Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки евӗр проектсем ҫамрӑк ӑрӑва питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та малашне ачасене ҫӗнӗ пуҫарусем ҫӗршывпа паллаштарӗҫ, вӗсен тавракурӑмне аталантарӗҫ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.